yelot. Pagsinga na si Jiwa. Karibal laliwat ni at iya bugto. Sa manini. Diri na siya. Narigasa! Sama! Sige po rin. Makuri itong papagpiliong ka, haduhang bahid. Ruel! Uy, ani ka man ngayon. Ay, nga pa, umabot pare. Diri pa ganda kumihang ang mabut. Magupod kami ni Bilin ato sumulod ay trabaho. Ay, amo ba? Man ko na, no. Baga nakabalita ko nga bag wala ka mo nga nagtitimpo, pare. Wala. Ano man ni Lisa, pare? Ani mo naraga mga anak? Okay ba hiya kan bilin nga nagtitimpo ka mo, pare? Oo. Buutan manggutak anak. Ano man liwat bilin kan Lisa? Okay ba liwat hiya, mo anak, pare, ha? Baga akong pag-observar, okay man nila. Baga okay lang. Sa bagay kay pero mamanla ka mo kasi mga nga nagtitimpo ni Bilin. Sa ring pa, baga, diri pa nagawas itong tinuod ng mga kolor. Pare Ben, may nakagada karusig ko. Ay, kuhan man ko din na. Naibabaro ka na lang ito, pare. Itong mga terabot nga panahon, pare. Makakasabot ka na lang ito, pare, Rowel. Wala pa ba'y pa-representing paridan? Pare po muna di. Pero maabot adira nga sigurado ako. Nagsarabot gud kita. Sang mga ngabot adira. Mga ngabot ka dito. Pare! Oy! Kaya din ako. Di naman hidan. Ibisita naman hidan. na ito rin pa. Amo na. Dan! Uy, kanina pa ba kamaw? Diri. Dan, sunod tayo. Okay, sorry. Ba, paridan na pag tulipon kay ko paridan. Paridan, dili. Sunod tayo. Dan! Ibisita na ito rin pa. Amo na. Oh, kanina pa ba kamo, ha? Naurhi ako. Bakuri itong Okay na panakayan. ito. Ang importante nga ni ka na. I-paribisente na itong atong bagahurulaton. Ano ako? Uy, Ah, dayon na ini nga atong kalakat. Madadayon na ko din okay? Let's go! Di gabi na. Pero iluuli. Aniya sarit pag alas 5 hitkulop, aani na yabalay. An iya liwat anak nga. Ay, kay ano ba na nga dir naman na maglugaringin kauukyan. Aani panalungon ka niya tatay. Unta, may da naman ni kalugaringon niya ginuukyan. Kung may da na hinitrabaho. Aw diri nag-jump ako kunahan. Kung tamay din ni kalugaringon nga ginukyan, kay may din naman hinini ang trabaho. Oo. Asa na ba, no? Magana mo na, sige. Kung may dana hinitrabaho. Aw diri kung may dana. Ano yung panalungon ka niya tatay? Unta, may dana naman yung kalugaringon niya o ukyan, kaya may dana naman trabaho. Halagad, kay 23 anyos na ito niya pagkalisa. Nilagyapon na do ko tutun iya amay. Nilagyapon naglili na May dana naman siya trabaho. Atara. Kung ako nito anak, papapaglugaringon ko na ito. Nagyapon maglilinungon. Oy, Ruel, nagabihan ka ba rin pag-uli? Diin ka ba? Okay, may na kami gingkanto nga sangkay, nga may nanamon nga wari makikita. Ada nakasabot na lang kami nga masakit ini, salit among gimbisita. Amo ba? Oo, sige na, pagliwan na ikaw para makapanihapon na kita. Ay, Lisa, ano na ba? Umuli na ba, ha, Bilin? Ito nga mo anak, kanina pa ito maglinakat. Paglakat mo, lumakat liwat. Pero, mas maupay nalaliwat. Kay kita ka, malimpyo ito naton bugos nga balay. Kay kunaan ni paadto, hain ko ba pakapanlimpyo? Kay sige man itong pagsinarang hito niya. Diri pa nga ni haros nakakauman to na akong usang agililimpyuhan. Nagkakalat na. Diri man lang nga ni nabulig, basi tibway, diri na unta maginiya itong mga trabahoon. Bilin. Ikaw nagad ba itong bahala mong pasensya? Kun anak. Itong hunahunaan na lang nga anak ko iya. Nga anak mo naghihapon iya. Ano? Ano nga anak ko na hiya?
Uy, Ruel, bisan san o, diri ko ito anak nga imo anak. Nga diri ko ito makakarawat. Kay diri ko ya kadugo. Nga di ba itong pamatasan nito? Nandiri gud kami magkakaasyaliwat, salit Ruel ha? Palayasa ko ito nga imo anak din eh. Papaglugar nila ito, pag-ukoy. Kaya naman niya trabaho. Makakaglugarin na ito niya. Diri kay hasta nga dayanaan ni palaghapon na imo. Uy, Ruel, daraga na ito nga imo anak. Diri mo na hiya responsibilidad. Ako na hiya. Diri na kay bata. Mula to nga pag imo pagbibinantayan. Diri ka ba nakakahunahon itong pagyakan ito nga imo anak, ha? Pabulagan na itong pag-ukoy din niya aton. Bilin, anak ko gadito Lisa. Salit, nila yakon puder. Ruel? Lola, ano di mo papalit ha ako? Ay, salamat po, Doy. Pero man ito na akong baray na. Ikuan, 200 gadla. Adi man itong resibo, kita na la, wala ito sobrang anuray kulang. Aw, Ilaw. an pasahe ngayon. Ay, okay na lang ito Lola, libre man. Sige ba, kanya ko Lola. Ay, ada, salamat mo na iya. Dabugod, salamat. Okay la. Sige Lola, makatila ko. Ay, ikaloy na ba ito ngayon mag-insulong at tabong to? Ay, hala. Bole. Bole, Lola, Silya. di pa ako makisla ko. Ano si Silya? Ano Bole. tabong to? Ay, hala. Bole. Mag-insulong at tabong to? Hala, bole ginawa ko pagdarahin nga to sa ko. Sige na, dali ah. Mo nga aga, Lola, Lolo. Oy, Celia! Ikaw man gayaan mo pa liwat nga aga. Ano taton? Apay nga gaman Silya, hala. Babayaan ko ka mo. Mapatimpla kayong kape, siyang. Ay, kinere ako. Salamat tala. Sige. Ay, Celia, ano taton? Lola, bugas gadla, madua ka kilo. Nagtitimpo na ngayon, ano Lola hera, bilan nga ni Ruel. Ay, sus, maga. Abog gihapon ito na ako bati. Hapit na da mag-upat ka bulan, hera nga nagtitimpo. Oh, pwede ni mo, bugas niya. Diliwat Lola na akong bayad. La, magkasabot ba daw lehera bilan ngan hiton anak ni Ruel? Kay baga haakon pag-obserbar hito nga anak ni Ruel. Diri gud igkakasabot ngan hibilan. Kay may pagka-istrikta ito'y bilan. Ay, ambot lang kung magkakaasya ito hera ni Lisa. Kay magkakasabot ganito, hera. Kay buutan man hilisa, sugad man Heruel. Mga buutan ito nga magtanaabay. Ay, lapid na hilisa. Kay ako ko ito, apo. Mamangin ka na nga, ngalimot Celia. Lola, di na ko nahingangalimot. Buutan manggo dito Hilisa. Lola, ano na ngayon na akong bayad? Ay, ala, sige, oh. Sige Lola, nga din ako. Sige. Salamat. Para isa pa yan. Ay, bagahin sakto'y Celia. Magkasabot pagod manibilin. Nga ni Lisa. Kilala ko ito na akong apo. Pero ito nga bilin. Tere. Ambot nga ni kung taga din ito hiya. Nga nasakban ni Rowen. Ay, tere nga ni kami maaram kundiin. Ito niya nakilala. Magatigda ay man la. Anera pagtempo. Sayang pa ito na akong bate. Instant. Gayon nga pagtempo.
Oh, Makad ako yan habong to. May dako tao nga pakikigkitaan. Yan na ako nga tumasulod ha akong trabaho. amo ba? Hala, sige gad. O sige, makarigo anay ako. Di na kaanay ha. Sige. Magdadali ako kay bangin diri ko maabdan ng tao nga akong pakikigkitaan. Hala. Ay, pastilan. Kung diri lot ako maniniguro pagpakabuhi. Bangin di lot ako makapaliton akong mga panginahanglanon. Ay, ani na ako itong banyo. Paablan ko itong portahan. Oh. Ha? May tawa sulod itong banyo? Oo, adi ako nakarigo. Ano? Uy! Kanina ka pa ba nila? Huy, pagdali na kay magamit ako itong banyo. Maarap mo na nga damo itong magamit itong banyo. Di rin man yung plano yung paggamit. Ano ba? Maya ka pa ba nila sa kob? Naginano ka nga ni Dida. Pagdali na. Oo, matatapos ako pagkarigo. Kadali din nala. Bumaba na ako. Punyeta! Hinkaiyaman! Dali-dali, ana Dida! Ano to nga baga ka man may nakaaway sa banyo, ha? Kaya ano nga ni? Ito nga imo anak. Maaram na yan nga. Tigamit ako itong banyo. Kuan, kay nakarigo ako. Nga di na ko maaram nga magamit kan banyo, tiya. Sorry po. Hiton sunod. Ayaw ikaw pakikidurungan paggamit itong banyo. Tiya, sorry na. Di na ko maaram nga magamit kan banyo. Pasensya ka na. Di rin mo aram tak anak nga magamit kang banyo. Basta. Di ko karing nga oras nga magamit ako. Ayaw, di mo. Ay ako. Lisa, Oh, bilin ito, sorry. Sige na, imo ito. Di ko karing... Nga magamit kang banyo. Basta. Diri ko karuyag nga oras nga magamit ako itong banyo. May da iba nga tao nga adto. Nagamit. Diri ko ito karuyag. Dere! Bilin, pasensya na la. Tagi na lang konsiderasyon, anak ko'y Lisa. Ba, Arwel, guti ay nagulato na akong pag-ilob, ha? Guti ay nala! Tay, Ayaw ka baraka, anak. Anak ko gudi ka, salit, pananalipdang ka ikaw. Ayaw ka, dlo. salamat, tay. Pero nababaraka ako ko, tay, kan tiya Belen. Maisugiya ako, pirmiya ako na si Sina. Ayaw intindi ha. Basta kitong bahala sirin ko pa. Diri ka maano, anak. Diri. Tay, Lisa, Lola. tay. Hoy, Lisa, nagabihan ka man yan na. Pagkagagawas pala niyo eskwelahan. Ay, mo pingagab ilola. O pa'y ma... Wala, pagkagagawas pala namon. Amo ba? Awanay daw. Ano ba nito nga imo pinakananay? Mo pa'y bahiyain mo? Buotan bahiya? Ha? Nagkakasabot ba ka mo? Ako ang lola inin. Maisugya lola. Ha? Pero ako niya nakakasinahan. Bisan wala ko sala. Nag-iisog dayon. O pinangan lang nga aday tatay na ugo pa akon. Lola, maka din ako ha. Hala, sige, Bangin sige, ako makasinahan Inday. ng liwat kay tagabihin ako pag uli. Sige la. Inday. Ay, pastilan. Very good ngay ang nagkakasabot ito, Elisa. Ganito niya pinakadanay. Kay maisog ko no inihibili. Pastilan. Ano ba good nga? Amo pa man itong gintempo ni Ruel. Unta, aging kakasabot ito niya, anak. Ito buotan unta nga babae.
Dere kay napakain, oh. Oh, pare Rowel. Pag mamingamat downtown. Community quarantine na pare. Oh, ano naman pare Rowel? Kumusta man hira Lisa nga Nebelin? Okay la bayra pare ha? Pare ito na akong koreksyon ba pare? Kung waray ba era may problema? Nagkakasabot ba't imo anak kaniton imo yan na aging kakalungon? Hibilin ba, pare? Baga okay, ma'am. May dagad ba mga taglagot ka problema? Pero okay lang. Nasusulpar man ni Dayon. Marang ka naman takanak. Buutan ito ya. Oo, buutan niya. Pero Evelyn, side man kita kung anong klase hain pagkababaye pare. Madali maringit. Bisan guti lang nga diferensya, padada kuon. Bagaban, hiyala itong tao kalibutan pare. And diri ni maar makisama haig kasi. Kay lahi mo naman lang. Nagkakarosa mo kami. Wow. Maupay kon maamoy ito pare Rowel. Maupay kon asya manggo dito. Paripin? Oh, Oh. ano man, mahipapat doon ha. Pero pare dan ng pare Vicente. Adi makulop na liwa. Oo, maabot adi nga duha. Di rin na di may ha. Ano pare, kung maga diri ra umabot, ano. Ipabuwas na lang nato nining aton lakat kung okay lahi mo. Oo, ala sige gad pare Rowel. Mas maupay good man iton. Niyang kung umabot lang tando ha. Ay, ako na lang itong bahala era. Pwede ka man naratawagan, no, nga ako na lang sisigon nga buwas na lang kita pakatwa hanaton tuyo. O naman pare, manguli na lang kita kay saring mo pa, masirom na liwat. Ulang na kita yung oras. Pagkabot natin nga ito, ina. Gabay buwas kita ng temprano. Agabay, o sige, mauli na lang ako. Ikaw na itong bahala ito nga duha, pagpasabot. Nga buwas na lang kita madadayon. Ala, sige pare, sige. Okay. Di mga alas 5 na. Waray pa uli. Ano ba itong gindili na katini nga tao? Lupig pa ako nga may trabaho. Kaya ani nakauli na. Pasado alas 5 na. Alas 5. Aw. Oo. Pasado alas 5 na. Pasado alas 5 na. Hiya. Alas 8 pasado itong gabi. Ay, di pa nga ni naabot. Nani na ako balay. Gabay pa lugod ako mag-snack. Ay, di rin na dapat. Ani balay. Sorry, nag-iba ng sense. Nani na ako balay. Ay, di pa nga ni naabot. Oo. Alas 8 pasado itong gabi. Alas 8 pasado itong gabi. Di pa naabot. Ako alas 5, ani na. Ay, gabay pa lugod ako ani mag-snack. Umabat na lugod ako yung kamagutom. Kauman ko pag-snack, magtutuon luwat na ako dayon. Ang Lisa, waray paghihapon na abot. Wasa pa ini nga babae, malaog. Diri malaluat ginsasaway niyo rin ito ni anak, nga naglilinak at bisan gabi na. Makagtuon na daw lugod anay. Hagiman! Ano ba hindi nga lababo? Ay, ano ba nagtambak hindi yung mga hugasan? Ay, totoo na lang. Baka naman may kabulig din yung ginlalauman. Ano yung mga hugasan din Nagkakalat mo na itong lababo. Kaupay, God! Bilin, ano na yung problema? Nakanto pala kami portahan at tisakom. Nabati na ko ito mo pag inisog. Ano na baliwat ito? Diri kayo nakita? Ha? Ha? Kanina, malimpyo ito nida. Wala ito nida nga mahugasan.
Itong mga pinggan, kutsara, pati na itong kaldo. Hinaman ginmamit hinindini nga wari man na panhugase. Hino ba? Ha? Tiya, sorry. Hiakon kumaon. Upod ko na akong usang sangkay. Lagi mo man gud kami namon projects. Ngayon ka human pala. Ato na nakon ka usa. Sorry na tiya ha. Wala ko dahil mahugas ito nga mga hugasan. Pasensya na tiya. Anala, makuha akong matugnaw nga tubig. Mao naman good. Hoy, hoy! Ako nito tubig nga ada, ref, ha? Ayaw ito paglante. Ibugin inom? Bisan kung insigang ka na nga, ako nito tubig. Kay mainom ako. Bilin. Ginuuhog hapon ako, Lisa. Mauho naman good tiya. Mapaswa akong kwarto. Di pa man tiyahin tubig ha, baso. Wala ko man kaubusa pag inom. Ano? Hinka babastusan mo! Bilin. Ano, pinano ka ba? Kung di baso sa doon mo, anak, iya ko papaimno na baso nga iya naginimnan. Okay. Sige daw. Papastusan mo nga babae ka. Tiya, sorry. Kuan man good inin. Sobra na nga imo akong pagbastos, Lisa, ha? Diri ko na ni may ilob. Diri na god. Ruel, pagpili! Ano? Bilin, ano tim karog signon? Pagpili! Pagpili ko... Yan na. Papagpiliin ikaw na! Mas yan na. Pagpili! Papagkarong ikaw. Busago di kolor. Bilin, ano tim karog signon? Papapagpilion ko ikaw yan, Ruel. Hi ako, diri ko nakaruyag nga magkausap na kami hinatop nga nito ni imo anak. Bilin. Ruel, pagpili. Hi ako, o iton imo anak iton malayas hinidini nga panimalay. Bilin? Pagdesisyon. Hiya nga imo anak o hi ako iton malayas hini nga panimalay. Pagpili, Ruel, yan na dayon! Natulala hikuan. Pagpili, Ruel, yan na dayon! Pagpili, Ruel, yan na dayon! Tay? Anak, ano ba kanya? Ito na akong pipiliin para lumakati niya akong panimalay. Hino! Maku Kawaray mo batasan? Waray ka respeto. Andan yung pagunaw na akon. Imula ko kausa nga yung papaimnuhin baso, nga imo naging imnan? May ano planin paghilo ha akon, ano? Bilin, kalma kagadla. Diri tutuhay nga babae nga imo anak Ruben. Bilin, anak ko hiya. Oo, anak mo. Pero waray batasan. Waray respeto. Nga may napagudin ni linya nga. May na pagudin Pagudin niya niya plano. may na niya plano paghilo ha. Sige na. May napagudin ni waray respeto. Pero waray batasan. Waray respeto. Nga may napagudin ni pag-iga. Hiluan na akon. Bilin. Kaupay mo. Papaimnon mo ako baso nga imo naging imnan. Tiya, maram ako maraot nga panuyo. Wala ko maraot nga panuyo. Diri sugal ito na akon karag sigmon. Diri tiya. Ah, nga punyeta. O sige na, Ruel. Yan na. Papapagpiliyon ko na ikaw. Bilin, ano tim karog signon?
Nadiri na ako, Ruel. Nadiri na gud ako nga magkausap pa kami na ito piningay mo anak nga waray batasan. Bastos! Pagpili na, Ruel. Hi ako o iton imo anak iton malaya sini nga panimalay. Bilin, anak ko iya, anak ko Lisa. Pagpili na nga ni Ruel. Hinuhaan mo niya doon ito ni mo papalayason din nga balay. Tay, Ano yung cellphone na? Ano ba yung naglalagyan? Pero nga. Kaya di mo din po sa silent. Ah, Pagpili na nga ni Ruel. Pagpili na nga ni Ruel. Pagpili na nga ni Pagpili na nga ni Ruel. anay. Imo na ikuan, Lisa. Lisa, tay, hadlok. Ko Lisa. Pagpili na nga ni Ruel. tay, Lisa, anak. Mag-ambak ko. Mag-anak ko. tay. Tay, Ano na, Ruel? Hino nga duha mo ito yung papalakton. Papalayason din, he. Pagpili na. Anak. tay. Ayaw, tay. Yung kakasubukan, anak. Kung pwede dito lang, kanday mo lula ako eh. Sige na, anak. Hi ako to nimo papaiwasan niya ito palay. Hi ako, tay. Oo, anak. Yan yung kakasubukan. Yung kakasubukan, anak. Sorry, anak. Ano nga maldita ka? Ikaw daw yung palayas ni mo tatay, ano? Ha? Maupay, Ruel, kaya ako ni mo ginpili. Nga magpabilin din ito nga panimalay ni mo. Ha? Maupay! Ano na para, Will? Kumusta na? Pag maiyahay na kitang wari magkikita. Oo naman. Kumusta naman ang imong kakalibin nga nanimo anak pre? Ang pare. No? Prebin, ini. Oo pare. Ano? Ada pa problema ha? Ano ba ito ha? Wala na mga kung magkasabot ang ako na nga na ako din kakalibin mahibili. Kuy, nasa rin mo ba ako? Ano? Pare, nag-inaway bayara para permi? Ha pare? Oo. Oo, anak, kadapan na ako na hasak. Hakon pa ni Mas. Ano to pare? Karag mo singon, imo gimpalakat hilisa, ha iyo panimalay. Ha iyo mismo panimalay, ha mo pa pare? Oo. Gimpalakat ko na ako na nganito kaya pakanto kanday alulo, nganula siya. Pero, kaya nang kasugad pa rin ha. Kaya ano ba? Pero mi naman guli na dili nakakasabot, guti-guti la nasisinadahin ni Bilin, kutog nga. Kutob nga, ano pa rin? Pinapagpili ako ni Bilin. Pinapagpili ka? Hinano pa rin ha? Hinano? Iya ko gipapagpili kung hinuhaira ni Lisa. Ito na akong papalakto no palalayasan ng balay. Yan na ako na Lisa na akong gipabaya pa rin. Ano? Nakaakos kang pagpalakatan imo anak kayo mismo panimalay pa rin? Wari na akong mahimo pa rin. Wari na asalit. Ano? Masakit ba na? Ako na ito nga maaram ako nga masakit gihapon na ako na kan Lisa. Iyan aking pili nga. Pare di rin maarap kung magano ako. Pare? Di rin maarap. Higog maong kibilin nga mahal ko tak anak pero di rin nakakasabot. Di rin nakakasiyasal. Ipabaya o ipalayas ko na ako na lang. Napot ko. Kung sayop ba ko? Ang magpare. Pare Ruel.
Ano? Waray na habalay ni Rapari Ruel, Hilisa? Kay ano na hitabo? Kay pinapagpili ko nun inihipari Ruel ni Belen. Kung ito magpapabili na iya balay. Kaya na di naman inihibilin niya magkakaupo din ni Lisa o sa balay. Salit amot to. Pinapagpili pa rin Ruel. Ibilin na da kay ambot kung gingamit man ni Pariruela niya utok. Ilisa nga yaman anak unta, amo gimpalayas hini. Yung kalurong na lang ni pare. Kano man yung tao ni Lisa? Oh, pre, hain man yan na Hilisa na ukoy ha. Ada kaya ato balay nila Lola isyang. Ito lang na Ilisa gimpaukoy. Ano bang ano nga anay? Nga na ito kakasta. Di rin na makakabalik Hilisa ha. Era pa ni Malay. Iri na good. Paridan? Kaya mo pagsiring ito? Kay mo ito nga di rin na Ano na good paridan? Pamati ko paridan. Kay Pagsiring paridan? Kaya mo pagsiring ito? Kaya mo pagsiring ito? kung maamo ito nga diri nagkakatuway bilin nga Hilisa. Natural. Diri ito mabalik Hilisa habalay ni iya tatay. Diri man ito liwat hilula isyang matugot nga umuli Hilisa nga balay ni Pariruel. Nga adi pa ito nga babayi. Kay na diri ko di lula ito nga babayi. Amo ba? Uy, Oo. hal. Baga na ito hibilinhin. Makakatagi itong balay ni Rapariruel. Ganito ni anak na Hilisa. Oo, ayong katungo ni Lisa balay. Ang iya mga kaganak. Ano naman niya na Ruel? Malipayon ka ba yan na? Nga nga tanan nga imo karuyag, gintutuman ko, ginpubuhat ko. Ha? Ngan maaram ka. Diri ko na ko nangangalimot nga ang imo anak. Imo ginpalayas din na balay. Nga ni akon imo ginpabilin. Usala itong kareksigo ni Ruel. Usala. Tinuod ko doon mo pagigugmaha ako. Oo, Belen. Napamatudan mo akong nga tinuod mo ako nga ginhigugma hapag tuman ito na akong mga karuyag. O, Belen. Ano ba? Ayaw di na kayo magirok. Uy, sakto na. Ayaw na di na ha. Mamaniniapon pa ba kita? Kahumanta na lapan nga akong pagpadayo niya. Okay. Ikaw, good. Ano ba? Maldito ka, good, ha? Belen. Ruel. Belen. Ruel. Ano ba? Ayaw daw anay kita ito. Panihapon anay kita. Nan man, okay na. Sige na. Mag-anda amal ko ito na ako natong pa. Mag-anda man ako na natong panihapon nun. Okay. Ito na ako natong pa. Sige na. Okay na. Sige na. Magin mag-aandam, mag-iindim. Anay, maniniapon na kita. Mag-aandam ako ito. Oo. Panihapon anay kita. Nan man, okay na. Sige na. Mag-aandam anay ko ito natong panihapon. Ano ba? Mag-aandam anay ko itong lamesa. Sige. Kabarbet. Dili ka man napawi. Baga ka man hinan. Sige na. Nanginga. Ano ba? Riyan na. Oh, sige. Sige na nga di ako ha. Oh, Belen. Ay, ko na kayo mo. Elisa, alam ko na lang. Kumusta na daw, Adia? Apo, naginugtokon ka na liwat. Ay, ayaw pang pinanhunaw na ay mo tatay.
pasag dito hiya. Pero nasisigurado ko, magbabaso dito hiya. Kung napagkayat malipayon hiragan hato nga bilin. Apo may daghihapon ito tubtuman. Dere kay hangatanan nga padahon, hirala iton malipayon. Ito, hebo tatay. Da ako, ito niya pagbabasunan. Makita ka po, makita Maabot ka. na po itong panahon, magbabasol ng mga kanito ngayong amay. Mga nga rin pa sa ilahin, hani kapalayason, magbabasol ito ya. Karawat ko na lolo, lola. Nga di na ako mahal ni tatay. Mas niyagi pa orong at nga babae. Wari tatay magunahunang anak ako niya. Nangalimot na nahiya. Salit. Ako niya gipili nga para para lupa. Salit. Nangalimot na nahiya. Nangalimot na nahiya. Salit ako niya gimpili para lumaya sa among kalugaring ng panamalay. Yan ato nga babae. Usa lang nga sampid. Iyagin pa ako kuya balay namon. Iya ko gimbaliwan to nga babae. Nga diri maaram kumarawat yung tao nga nangangarong pa sa ilo. Pabangis siya. Bagayan diri tao. Nagpapareho lang ni tatay. Nagpareho lang na tatay. Apo, Pareho lang na. apo sakto na pagtinuo. Sakto na. Ano pa, Ruel? Oh, Kada ko ba pag-uuli, pero waray ka ginbubuhat? Ah. Waray tinuon? Naginano ka naman la. Ani ka naman ng tabalay, kaya di naman ikaw magluto ka ako, nagpapakabuhi man ako. Bilin. Oh, ano man? Di ba ngayon sakto ako? Ako ito nagpapakabuhi. Para la kita magpakakaon. Ayaw pag iba. Para la kita may da panlamunon. Kay garaot ka kulaong. Panlamunon. Oo. Yan. Para kita may Pagka dapat panlamunon. Sige. Ayaw di pag-intindi. Makorek na kakuan. Sige. I-sustainity mo karingit. Hi, ito kaya di naman ikaw bubuhat? Oh, sige. Ano ka ba, Ruel? Kada ko pag-uuli, pero di ka nalawaray bubuhat. Waray tinuon. Naginano ka ba? Ani ka naman laon tabalay, kano di ka naman na Ay, nga pagpakabuhi, sorry. Ani ka man lang tabalay kaya ako Man magpapakabuhi. Ay, kano di ka naman na naginano ka ba? Naginano ka ba? Ani ka man laon tabalay, kaya ako man to nagpapakabuhi. Bilin. Ano man? Di rin ba ngayon ako sakto? Ako ito nagpapakabuhi para lang kita magpakapanlamon. Haros, ako lang ito nagtatrabaho din na balay. Ako ba ito magius ngayon? Nawaranan imo anak nga bastos, kahun, huubyaan, waray respeto, hikaw luwat itong sinmaliwan. Bilin, maram ka nagpapakabuhi gihapon ako. Oo, nagpapakabuhi ka. Pero ano man, ha? Sakto ba ito nimo kita ha ato mga panginhanglan? Kada ako itong imo buot. Bilin. Hoy, Ruel, iton imo kita usa ka bulan. Wara ito ha akong kita usa ka kinsena. Bisan pa dublihon ito nimo kita usa ko ka bulan. Di rito makakasapar ito na akong sweldo. Ha usa ka simana. Usa ka kinsena gayan. Kakatupong. Diri na na sige. Di rito makakita usa ko ka bulan. Ito nimo kita usa ko ka bulan. Wara ito ha akong kita usa ka kinsena. Amo na. Makasapar. Oo. Bisan pa dublihon ito nimo kita usa ko ka bulan. Ananhay na to, Diri ko makakasapar. O, makakatupong ako sweldo ako sa kanila. Ananhay na. Bulan Hoy, to, para para mo nga kita ni, usa ka bulan. bulan. Wara ito ha akong kita usa ka bulan sila. Wara ito ha akong kita usa ka kinsena. Bisan pa dublihon ito nimo kita usa ko ka bulan. Diri to makakasapar.
O makakatupong ito na akong sweldo, hausa ka kinsina. Salit ka awod daw, Ruel. Wala ka rin masaling ka nga nagpapakabuhi ka. Pakabuhi na ba ngayon ito? Ha? Kunuhunaw naon, ano itong gamit ito ni mo kita? Wala itong gamit, Ruel. Bilin. Kung suga na, ano pa mo timugin huhulat? Pili ka man lumayas din akong panimalay. Makakalayas ka. Oh, ngayon. Pwes, di rin ani nga mga lawas mailong pakigtampuha imo. Hasugan na ito nga imo kita. Ha, baga ka man lahin kargado rapier. Abat ko. Mas maupay pa nga nitong kita no sa nga piyon. Pwes! Tina ka na daw! Hindi na ako ng batang pamilya. Nawara na ako na pati pa itong babae nga kinmamahal nga tingdala nga nagbago. Kaya nung nasugad man ako ini. Kaya ano? Pare na man hibilin. Bumaya na yan. Bilit kino nga nasugad man yun anay taba aton. Kapati na akong anak, naidabi ni nga atong hindi nga akong kawaray sakto nga desisyon. Kaya ano, yan na nag-uusahan na ako. Nga nagsayop ako anak kong gimbuhat kapag palayas kan Lisa. Kaya naman yung taon na ako na anak. Di lang ta kami nagkakarayo kung naging sakto lang ako na akong naging desisyon. Pero di ako makakatugot ng himping na mawara ito na ako na anak. Di na kit makakatugot. Pero magano man ako. Maginaawad man ako pagkatuha ako na anak. Ako konsensya man ako tungkol na ako namuhat ka sa iyo ng desisyon. Nauna ko ako na anak. Pero dili. Kakatugot ako na. Ito na ako na anak. Mga ngarokin pa sa iyo. Sakto. Wawado pa ako nung nahuna itong taon. Sakto. Makatok ako na anak. Makatok ka iya. Pag-iinay nila pagkato ka nalulay siya. Unta nagmamatapay na. Karin ko na kung makita Lisa. Kada ako kugudman nga tanga. Karani lang ako na nagwari man ako ay makabisita-bisa naman na makausap. Nakanigod ako nga tanan nga higayon para ko itong mabuhat. Pero ano? Nawiringan ako nung ako nakabilin. Tunguday nakalimtang ko na akong anak. Nga akong palakataamong kalugaring kung panimalay. Wari man lang ko may numduming pagkikita iya. Sigurado makakasiring ko diya. Nga, ingkalimtang ko na ko diya. Kada ako kung sa'yo gud ako. Diri ko ito untagin buhat. Diri unta. Uy, Ruel! Maupay nga aga. Tikain ka. Ay, makatemprano pa man adin duro. Aw ano, imulala nato ni Belen? Makadto ka ba ira ha isla? Ha? Kuan, diri day.
Sige, makadin ako. Kakatuon mo ba, Elisa, ha? Balay ni imo lola, Aruel? Oo, sila. Kakatuon ko ya. Sige, nga din ako. Ano ba daw ni Lisa balay? Balay niya na lola siya. Ano na ba yan? Kadi-aday kami. Lisa, apo, tara. Kadi merkado kita. Oo, Lola. Tara. Sige, tana. Masakay ba kitang tricycle para merkado, ha, Lola? Ayo, sakay ka mo. Kaya harayo, nung ito magbinaktason. Mope, mangkun ako sa panim lola, magbinaktas nga to. Sakay ka mo, ulat kami tricycle nga maginin niya. Age, kaya to kami haunhan masakay. Kaugod. Ay, apo, tara. Dito kita masakay. Oo, Lola. Lola, Ah, Lola, Lisa, anak. Ayo, anay. Ulat ako niyo. oy. Anay po abay. Hiya ito nga nagtitikad eh. Nasa rin pa ako nga mabalik ito yung mutatay. O, kita ka na. Adi na hiya. Ala po, ayaw na lang ikaw pag-upon kay sigurado ako. Damo ito niyo paghihimang rawan ni mutatay. Hala, gadi ako. Lola, ikaw na rin makato merkado? Tay, kay itiyahain naman. Bumaya na hiya, anak. Ganda ako na ako naging sayo pa. Ako naging desisyon nga. Lisa, anak ko. Mapasaylo munta ako. Mapasaylo munta ako, anak. Ibabasulang ko na ako mga nabuhat hagtay mo. Ambot ba na kung kaino ka? Nahitabo managto. Tay, maiya ko na akong gimpasaylo. Maiya na, tay. Oh, anak ko, mga salamatan mo pagpasaylo ako. Salamat, anak. Kumanhigod ako, anak, para kung mga rin pasaylungan karoyag ko, anak. Umupod ka ako nga tuhaton panimalay. Oo, tay. Pero magsasarita na ako kang lola ng lolo. Okay na, tay? Oo, anak. Sige. Huhulaton nato ni mo, Lola. Sige, anak. Wala ako na ginmingaw ko na ko mo. Ginmingaw ako, anak. Anak ko. Sakto gud ba ang siringa ako ni lola? Una, hitong nga tanan. Amo itong pamilya. Sakto gud di ba, tay? Oo, anak. Sakto ito. Unahan nga tanan pamilya alay. Salamat. Salamat, doktor, kami magkakaupon nga nito ako na